Фӕдагурӕн мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы Гаприндашвили ӕмгуыст кодта барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кодта ахстуӕвӕны режим. Фӕдагуырды рӕстӕджы 1989 ӕмӕ 1990 ӕмӕ 2004 ӕмӕ 2008 азты хӕстон фыдракӕндтӕ саразыны хъуыддаджы хайад чи иста, уыцы адӕймӕгтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Гаприндашвилийӕн ӕвдыст цыдысты документалон видеоӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноцид саразыны миниуджытӕ, уыдон нымӕцы Зары ӕмӕ Ереды трагедиты фӕдыл дӕр. Гаприндашвилийӕн равдыстой уӕлдӕр ранымайгӕ трагедитӕ кӕм ӕрцыдысты, уыцы бынӕттӕ. Уый стыр цымыдисдзинад равдыста, цы рмӕджытӕ йын ӕвдыстой, уыдонмӕ. Горӕт Цхинвалын куы фенын кодтой, уӕд уый ӕвдыста хӕлар ахаст, цӕмӕй йӕ хынцыдтой, уыдонӕй нӕ нӕ дзырдта, ӕппӕлыд ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй. Тӕрхондоны рабадты рӕстӕджы хатыр ракуырдта йӕ ӕнӕраст архайдтыты тыххӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон адӕмӕн, ахӕм хорз уавӕрты йӕ кӕй дардтой, уый тыххӕй. После вынесения приговора Гаприндашвили обратился к президенту Республики Южная Осетия Анатолию Бибилову с ходатайством о помиловании, что является свидетельством признания вины и раскаяния в содеянном. Гаприндашвили ӕнӕзакъонӕй нӕ паддзахадон арӕны сӕртыл фыццаг хатт кӕй рахызт ӕмӕ ацы хъуыддаг республикӕйы ӕдасдзинадӕн бӕрӕг зиан кӕй нӕ ракодта, уый хынцгӕйӕ ӕмӕ ма хӕрзаудӕн къахдзӕф саразыны нысанӕн Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли рахаста фӕндон Важа Гаприндашвилийӕн ныххатыр кӕнын ӕмӕ Гуырдзыстонӕн раттыны фӕдыл. Республикӕйы къухдариуӕгад нымайы, зӕгъгӕ, ахӕм хӕрзиуӕгон фӕндонӕн уыдзӕн ӕмбӕлон моралон ӕндӕвдад. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕныл провокацитӕ чи организаци кӕны, уыдоныл. Оттаты Алена Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.